Single. Next basket by number 0. And foul for number 13. Foul, number 20. Hat-trick. Substitution. Number 22, that's your second personal foul. Foul, number 22. That is your third personal foul. Time out, San Fernando City. One, one, pang two, pang two. Lamang ito eh. Lamang ito eh. Protecting number. Oy. Nice basket by number 1. Number 11. Number 11. Bonus shot. Second personal foul, number 11. Foul number 4, pushing foul. And it's your first personal foul. City. Number 10. Foul, number 12. 2 seconds to shoot. 2 seconds to shoot. 24 seconds. Number 2.